Asfi mengalah. Terkadang kau harus memilih antara bertahan atau mundur secara teratur, atau mungkin mundur secara terpaksa. Kau pernah memperhatikan dedaunan yang berterbangan karena terkena terpaan angin. Daun itu jatuh, meninggalkan pohon yang menjadi alasannya untuk tidak ada. Dalam kasus ini, menurut kau, siapa yang salah? Angin yang menerbangkan daun, atau daun yang terlalu lemah berpegang pada pohon? Semua terjadi karena takdirnya dan kehendaknya. Begitupun kehidupan manusia. Dialah yang menentukan takdir setiap makhluknya. Tetapi percayalah, takdir yang sudah ditetapkan demi kebaikan dan kebahagiaanmu kelak. Perdebatan sengit antara Farel dan Nabila di ruang tamu masih terjadi. Keduanya tetap bersikeras mempertahankan argumen mereka masing-masing. Mas, aku berani sumpah atas nama Allah. Anak yang aku kandung ini adalah anak kamu, Mas. Hihihi. Nabila tidak tahan lagi dengan tuduhan Farel kepada dirinya. Farel tetap bersikeras dan tidak akan pernah percaya bahwa anak di kandungan Nabila adalah anaknya. Farel acuh, tidak mempedulikan Nabila yang menangis sesungguhan di hadapannya. Bisa jadi kamu berhubungan dengan pria lain di luar negeri selama 1 bulan itu, dan itu hanya akal-akalanmu saja, Bill. Farel menatap jejak Nabila di hadapannya. Pelak. Nabila melayangkan tamparan keras di pipi Farel. Ia tidak terima dengan tuduhan Farel barusan. Mas pikir Nabila wanita murahan. Mas pikir Nabila wanita jala apa? Hah? Murka Nabila menatap penuh kebencian kepada Farel. Farel terdiam. Pikirannya melayang dan baru teringat di pikirannya bahwa ia pernah melakukan hubungan intim dengan Nabila pada waktu Asfi dirawat di rumah sakit. Mas lupa kalau Mas sudah merenggut kesucian Nabila dulu. Jawab, Mas. Nabila memukul bidang dada Farel. Farel masih bungkam. Ia mengubuk dirinya sendiri atas kesalahan terbesarnya yang telah mengkhianati pernikahannya dengan Asfi. Pada saat itu, Farel benar-benar frustasi karena akan bercerai dengan Asfi. Ia melampiaskan kemarahan dengan melakukan hubungan intim dengan Nabila. Maafkan aku, Bill, ucap Farel dengan suara melemah. Memukul kepalanya frustasi. Ia menyesali perbuatannya. Mas harus tanggung jawab. Ceraikan Asfi. Nabila berucap dengan penuh penekanan. Farel kembali diam. Bagaimana ia bisa menceraikan Asfi? Farel sudah benar-benar mencintai Asfi. Rasa cinta pada Nabila sudah mulai pudar, bahkan menghilang begitu saja. Mas, gak kasihan sama anak kita. Ia akan terlahir ke dunia ini tanpa sosok seorang ayah. Mas tega ya? Nabila berucap dengan suara gemetaran, memikirkan nasib anaknya nanti. Nabila langsung memeluk tubuh Farel, menangis jadi-jadinya di depan laki-laki yang sangat disayangi. Farel hanya diam. Ia tidak berminat sedikit pun membalas pelukan Nabila. Bill, aku butuh waktu dengan semua ini. Tolong pulanglah. Aku ingin menenangkan pikiranku, kata Farel dengan nada suara memohon. Nabila mulai pasrah. Derai air mata terus mengalir di pipinya. Aku akan bertanggung jawab atas kesalahan ini, dan aku akan menikahimu. Farel mencoba meyakinkan Nabila. Ia tidak tega melihat raut kesedihan di wajah Nabila. Nabila pegang janji, Mas. Ceraikan Asfi secepatnya. Beri aku waktu, Bill. Kalimat itu kembali terlontar dari mulut Farel. Nabila menggelengkan kepalanya. Kita harus menikah secepatnya, Mas. Ayah dan bunda sudah sangat marah dan murka pada Nabila, Mas. Kini derai air kembali bercucuran di pipi Nabila.
Bukannya menjawab pembicaraan Nabila, Farel meninggalkan Nabila begitu saja. "Mas," lirik Nabila melihat kepergian Farel di hadapannya. "Aku pasti tanggung jawab. Pulang dan istirahatlah," jawab Farel tanpa menoleh. Nabila bergeming, menghapus air matanya dengan paksa. "Untuk saat ini, aku bisa ngerti, Mas. Tapi jangan salahkan Nabila. Bila nanti Nabila langsung bertemu dengan kedua orang tua Mas." Menolak Nabila dan beranjak keluar dari rumah Farel. Klep. Farel membuka pintu kamar dengan rasa penuh bersalah. Dilihatnya wanita yang sangat ia cintai duduk menenggelamkan wajahnya di kedua lututnya. Isak tangis dapat didengarkan oleh Farel. Hati Farel sakit sekali melihatnya. Ia kembali melukai hati Asfi, dan bahkan ia sudah mengkhianati kepercayaan Asfi. Asfi mendongakkan kepalanya, menatap netra coklat milik Farel. Tetapi tatapannya segera ia tepis. Asfi belum siap menerima semua ini. "Sayang, maafin Mas." Farel berjongkok lalu menarik tubuh Asfi ke dalam dekapannya. Asfi melepaskan pelukannya, lalu mendongak wajahnya kepada Farel. "Tidak usah minta maaf, Mas. Ini sudah terjadi. Asfi bisa menerimanya," kata Asfi dengan suara lirih. "Allah tidak adil. Kenapa di saat seperti ini, di saat Mas benar-benar mencintaimu, Allah mengambil dirimu dariku, Asfi?" Farel memukuli kepalanya. "Istighfar, Mas. Tidak boleh bicara seperti itu. Kita harus menerima dengan lapang dada. Mungkin ini pilihan Allah pada diri kita masing-masing, Mas." Asfi berkata seolah-olah ia tegar, padahal ia sangat sedih sekali saat ini. Asfi mengeluarkan cincin di jari manisnya. "Menikahlah dengan Nabila." Asfi ridho, Mas. Nabila lebih membutuhkan Mas daripada Asfi. Kata yang keluh untuk diucapkan oleh Asfi. Kalimat yang menyakiti dirinya sendiri. Asfi tidak ingin menjadi dinding penyekat antara Farel dan Nabila lagi. "Mas tidak akan pernah menjadikan kamu." Farel kembali memasukkan cincin pernikahan itu di jari manis Asfi. "Mas, berhentilah bersikap egois. Nabila sedang mengandung anak Mas, dan Mas harus tanggung jawab. Tidak usah memikirkan Asfi." "Asfi baik-baik saja." "Stop, Asfi. Jangan berkata seperti itu lagi. Mas tidak akan pernah menceraikanmu." Nada suara naik 2 oktav. Ia tidak terima dengan ucapan Asfi. "Mas sangat mencintaimu. Tolong jangan tinggalin Mas, Asfi," kata Farel dengan sembunyi. "Asfi juga mencintai Mas." Air mata Asfi kini tidak dapat dibendung lagi, mencoba tegar dan ikhlas dengan semua ini. Tapi Asfi tidak bisa. Keduanya larut dalam kesedihannya. Farel dan Asfi sangat mencintai satu sama lain. Tetapi apalah daya, takdir Tuhan tidak berpihak kepada mereka berdua. Perceraian akan tetap terjadi. Asfi akan mengalah demi anak yang dikandung oleh Nabila. Asfi tidak mau menjadi wanita egois. Ia akan berusaha mengikhlaskan Farel walaupun berat.